Gue itu paling sebel kalau ada orang tidur sambil ngorok. Bener-bener berisik banget. Apalagi pasangan sendiri. Bikin gak betah saat tidur. Dengan menggunakan alat ini, pasangan kalian gak akan ngorok lagi saat tidur. Bentuknya seperti ini ya, kecil banget. Tapi manfaatnya dahsyat banget. Untuk menggunakan alat ini, seperti ini caranya. Nah, di sini dia sudah ada magnet ya. Kita tinggal masukkan seperti ini aja. Mudah banget kan? Kalau sudah terpasang seperti ini, sudah dipastikan ngoroknya akan hilang. Dan gilanya lagi, harganya nggak masuk akal banget sih. Coba deh kalian cek di keranjang pojok kiri bawah. Alat anti ngorok ini persediaan stoknya sangat terbatas banget. Kalian jangan sampai kehabisan. Untuk produknya, sudah aku sematkan ya di keranjang pojok kiri bawah. Buruan cek, jangan sampai kalian kehabisan.